Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain, gom asó buli acá gorómor. Allah tabarak wa taalaye more beci arame sáte raikké. Allah pakor biyanta cúkuriya. Te hás gorí ANDP Press News mojlisot asó de báiyain beggúne de asé ekkán gor fekil goillal de asé fúni loiba mui ki hoitó somodde. Te hás gorí lamba thaim de asé mui honó mikká abas no dom. Tokriban ek mac ottún aró beci. Te ek mac ottún aró beci ónor baad de asé aijja kessú zoruriya hotá hoibolla buli mui házir óiyum. Hotá óilde, asól hotá óilde de asé añára Ruáingga koumor zatir babote ziín Bangladecór kemor modé asé eriya. Ziín de asé Bangladecór kemor modé aijja 8-9 bosór dóri manúic ókkol duk hoctho tokolibor modé asé. Manúic iín tokolibottún rehái óibo keéngorí? Manúic iín de asé nizor decór modé wafes keéngorí fíri zai faribó? Ar hé babote mocora hísabe de asé mui yó házir óiyum. Toi de asé kemor modé Antonio Guterres hoó de zibá uggúa de asé UN Secretary General. Toi de asé híba loi Daktor Yunus sáb loi de asé kemot zaibo hoiyé de hé babote. Toi giyé, óito fare giyé aijja, hé buzá zar hálote. Toi tará hotá hoibó de repatriationor babote eri. Toi repatriation hoó de íba añára Ruáingga zatittún hámaka repatriation ówa foribó, foriyar decór modé honó ek kulattár modé endilla gorí táki zai no faribó. Añárar koum hoó de íbattún ekkán dec laibó de, meçi laibó, zobin laibó, cómaz bandi, dec bandi, koum hísabe koum ibá azi no zagói fán, azi giyói de ín giyói no za, ar kessú basi asé de ín, basi asé de ín de asé unity, ettefak, Ruáingga community boniyaré, añárattún ador muhábbot loi joriyaré, boniyaré táka foribó. Toi repatriation goríbo hoó de íba, hondilla gorí repatriation goríbo de, añárattú de repatriation ówa foribó. Añáráre gosí loibó de zimmadari íba honnúa. Yián saá forer añárattún, añáráre gosí loile loi fare de, Bormaye loi fare de, ar honikka loi no fare. Yián óilde añár sual, yián mozin fura koumottú de asé, sual gora foribó hontaráre. Antonio Guterres, zibá de asé UN Secretary General zar, híbar adde Daktor Yunusore onoráttu buzá foribó de. Añárar zodi ze honikka repatriation gorédde óile añára Bormar andare zai fariyum de, honó Mog bagir andare, oinno kiyór andare añára zai no fariyum. Mog bagi hoó de ín hókumot no. Mog bagi hoó de ín cóntarac ókkol, terrorist ókkol, hítarar andare añára zaidde óile añárattún Sármettún de asé túra gorí koum asé de íbaye full genocide háiyar de asé hótom ói zaibógoi. Añára de asé eke eke dui mottó genocide háiyi. Genocide añárar Bormar zalem militariye goijjé de íba sokto goijjé, dui lombor zibá goijjé íba Mog bagiye de asé hótom goríbolla saiyé, fúrai no fare. Dinuwar mesala de ekkán militariye fúraibolla saiyé, koum ibáre fúrai no fare. Yar baade ar kessú baki accíl de, zulum hái baade. Basiyoré accíl de ínor de asé Mog bagiye fúraibolla, aijjó kucícor modé asé Arkanor zobinot. Iín fura koume hoói faro, masum baccaye hoói fare, añárar de asé maiyafuain, añárar maa boine fúdda de asé Mog bagir torfóttun rep hái de asé. Tóile añárar zulumor címa baki no raké Mog adde Bormaye. Tóile añárar Sármettú héndilla honikka zulum ottásar gorí no fare fán. Añára repatriation óiyum de hañsá, añárar zobinor modé, añárar decór modé añára wafes zaiyoré, añára safety hefazot añára keéngorí faiyum. Añárattú de asé safety hefazotolla UN Secretary General zibá asé, íbaré buzá foribó de hondilla añáráre safe zone hámaka diya foribó, añárar de asé UN security diya foribó, añárar de asé UN or force di sómala foribó, R2P añára sai. R2P hoó de íba añára fura koumottú laibó, ageyó hoói aiccé fura koume, R2P sára de asé mani añárar koumor hefazot no tákibo. Añárar safety security lla R2P laibó, añárar de asé añárar repatriation zibá Arkanor zobinot zaiyaré añárar gór duarot, añárar zaga zobinot añárattú zai fara foribó, ar ekkán alok zagar modé no. Añárar toitta de asé kemp banai di honókkanor modé rakíbo, héndilla ói no fare. Añárar decót añára zaiyaré kiyólla refugee bointam, héndilla no. zar zar góror tola ziyán asé, gór no táileyo meçi ziyán asé, yíanor mazé añáráre dedde óile, añára yíanor mazé de asé, gas bac haçiyaré bíçattú fari, muráttu fari aníyoré gas bac haçi, sairgúa kúñça gariyaré uottú keda terfal diyaré toitta sai tái faridde óile yían añárár gór bonibóu. Yíar baade góroré añára kuthá tuli goi, bilding tuli goi, zendila goijjúm goijjúm, fuicá horíye boçái faijjé de óile zar gór tete mojjut goríbou, doró goríbou. Te buzí faijjó né mor báiyain? Te hámaká de asé añárattún repatriation hoóde íba hámaká wá foribóu, wá foribóu hoité hoité foijjonto 9 bosór óigiyoi de háñsa, añárár koume zulúm hádde baade, zulúmottú basi faredde nái, kiyólla añárár koumoré añáráre zulúm goredde asé. Añárár koume añárár maa boinoré zulúm goredde héndilla yó, kessú Bangladecór kemor mazé alok alok átiyar dóijje de fathi buli hoói, uçíyaré zulúm goredde asé. Mog Bormáye zulúm goijjé de goijjé, añárár koumoré añárár koume zulúm goredde asé, iínottú basibólla buli. Bangladecór kemor mazé dhoilla bodhoilla átiyaror gurúp kemor bútore no táka foribóu. Taráttu átiyar dóri ham goittó mone hoódde óile Arkanor zobinot zai Mog bagiré mariyaré ham gorí dahá foribóu. Maa boinaindor izzot hefazot goittó mone hoódde óile, izzotor hefazot goittó mone hoódde óile, tóile nizottú zulúm no gorí ar zone zulúm goijjíl de Mog Bormáye, híinor bodola luwa foribóu. Ruáingga koumor zeén nojuwan ókkol Bangladecór kemor mazé átiyar dóriyar gúrafira gorér, maa boinoré de asé gúm haram gorí felaiyé, sukót de asé gúm dito no der, feçot bát dito no der, ocánti gorí felaiyé, din bodin manúic marer. Din bodin manúic maredde kún hárafi, iínottún basibólla buli hóraf ham ókkol no gorá foribóu. Hóraf manúic buli no hoiyúm aññí, zibáye hóraf ham goré, íba de hóraf manúic. Hóraf manúic héen goillé húdunottú duk lage añárár koumottún. Toi hóraf manúic ubáre hoó, zibáye sur, dhahaiti, bormaci, kúni ókkol gorí ítararé hóraf manúic hoó. Íba zibá óuk. Toi héndilla manúic, átiyar dóijje de manúic, honikka kemot tái no faribóu. Átiyar dóijje de kiyólla, átiyar zuraiyé de kiyólla, maa boinaindor izzot adde hefazot goríbolla, maa boinaindor zulúm goríbolla no, zulúm goijjíl de kafere iínor bodola loibolla. Tóile bodola loite hoçé zaa foribóu? Arkanor zobinot zaa foribóu. Te Arkanor zobinot no zaiyóre zodi zulúm háiye de, Bangladecór kemor mazé aiyóre sára loiyé de manúic iínor bútore gáñça biça gorí gorí zulúm goillé, aró bicí gorí zulúm goillé, yián insaniyot no, insane endilla ham no goré, iín bála ham no, iín el di félogói. Ziíne átiyar dóijjo. Mog bagi terrorist zibá asé, ibáre Arkanor zobinottún hótom gorí féla foribóu, niccá abud gorí féla foribóu, Ruáingga koumottún miliyaré, ettefak óiyaré, alok alok fathi, 10cúa, 5cúa, 15cúa endilla no bana foribóu. Asó de óile endilla fathi tinnúa sairgúa asó de óile, ettefak ói zogói, ettefak ói zogói, onoráre foittí din fura koume hoódde asé. Onorá fúnoodde nái. Lékin onorá ettefak óiyo buli hoi ekkán abas diíla, fura koume kúci óil, ói falla ettefak óiye de héen thári. Lékin ettefakiyot onorár aijjó dehá no zar. Onorár bútore ódode de asé fítna fosad, kún hárafi mamela ókkol iín rait din solat asé, iín bondó kiyólla no ór? Iínoré zoldittú zoldi bondó goríbolla kucíc goró onorá, ziíne átiyar dóijje de fathi Bangladecór kemor mazé asó. Añára Ruáingga koumor fathi ókkol átiyar dóijje de ziín asó, beggúnottún target ekkán ówa foribóu de ki sirif Arkanor zobinor mazé añárar maa boin túra gorí basi asé de iínoré zulúm gorédde Mog bagi terrorist ziín asé, iínoré tuwai tuwai hótom goró. Añára fura zatir dua onorár fúañti asé. Añára fura koume, gura bura, fottí ekzone maiyafuain morotfuain beggúne onorálla buli dua goríbou. Onorá dua soó né náki boddua soó? Onorá zodi koumor dua soódde óile Arkanor zobinot zaiyaré Mog bagiré hótom goró. Zodi boddua soódde óile, kemor mazé zulúm hámica zendilla gorát asó, gorí aiyór, aró goró, fúrai zoggúa koum ibá. Boddua soódde óile eri. Zodi sóiyi de asé, ham goríbolla soódde óile koumolla, duniyaittó cánti, akírattó cánti faibó, akírator mazé cánti faibolla soódde óile, koumolla ham gorí Allar waste, fi sabilillah hísabe, Allaré razi goríbolla ham gorógoi Arkanor zobinor mazé. Marogói kafer ókkolóre. Tuwai tuwai maro, Mogor 20 fudda no raikkó, 100 fudda. Foóila cúrur mazé átiyar dóijje de Mog bagi terrorist iínoré hótom goró. Ar híyar baade ze farar mazé, Mog farar mazé de asé Mog bagi bicí asé. Fara híinor mazé Mog bagiré zaga dedde héndilla Mog fara ókkolor mazé yó Mogor 100 fudda bicái di félo. Mogor 100 táke dóile iín Mog bagi bonibó. Iíne dec tuadde, Rohingya koumor hók mari gorédde. Rohingya koume endilla gorí Bormar zalem goórment loi goddari no goré. Goittó buli añára de asé, añáráre endilla gorí zulum gorí no faittó, añáráttu yó bout age dóri añáráttu strong átiyaror party táito. Añárar zagar mazé añárar ekká de asé safety táito, añárar power tákito. Añára átiyar no dóri de tolla Mog Bormare añáráre zulum gorí faijjé de. Toi ehón Mog bagi aiyóre de asé bítene añárar hók hári hári loi féler. Te hé Mog bagi hínoré añára Arkanor zobinot táite diyum né? Añáráttu no diya foribó ítararé Arkanor zobinor mazé. Táite no diya foribó. Tóile añárattún ettefak óiye de asé, Mog bagi hoódde iínoré hótom gorá foribó, Mogor nosól fúdda farodde óile hótom goró. Híine añárar nosól hótom goijjé. Híine añárar nosól hótom goijjé né no goré onorá só. Añárar maiyafuain óti, maa bóin óti, gura gura masum bacca óti, bura bura manúic óti. Dhoron loi ar de asé, attack gorí ar de asé, hodún manúic, 200-400 manúic fúra félaiye ekku dine. Híyar baade Búsidongor sáidor mazé murár dhála golai golai maiyafuain, juan maiyafuaindóre rep goijjé, burai goijjé, híyar baade mari félaiye. Gura gura fuain ókkolóre dhálar óttu goijja garai di di mari félaiye uri uri. Galottú féna ainné, galottú lou ainné uri uri. Toi iín foórai faribá né onorá? Iín Rohingya koumor daiyarir mazé lekíyaré history banai rakó goi. Rohingyar history hísabe banaiyaré rakó goi, iínor bodola loibólla hár ottór mazé Mog loiyaré tíyo mukabelar mazé. Toi bicí kissú hotá hoitó nosómor, mor báiyain ókkol, hotá honó bicí zanom de manúic ó noó. Toi bout din baade de asé important kessú koumoré message dibólla buli aijja mui házir óiyum de. E hotá iínor mazé mui hoiyum de, hotá iínor mazé honókkare bura de bála forók gorí ar bálagan loiyaré, ziyán niki onoráttu fosón no lage yían óile de asé delete goríba.